cladach na h-Alba, uaigneach creagach agus am measg nan cladaichean as brèagha air thalamh. Ach tha e cuideachd am measg an fheadhainn as cunnartaiche. Air an taobh siar, tha e èigheach, piseach, làn sgeirean corrach, stacan agus creagan àrda. Air an taobh sear, faodaidh an seòl-mara a bhith meallta, siar tanalach is boghannan a tha sìor ghluasad. Rè na linne, bhriseadh iomairt soitheach air còrsaichean cruaidhe na h-Alba, coltach ris an fhear seo far cladach na Hearadh sna h-Eileanan an Iar. 'S ann airson a leithid seo a sheachnadh a chuir an riaghaltas an gnìomh Act sa bhliadhna 1786, airson taighean-solais a thogail anns na ceàrnaidhean a bu chunnartaiche dhen oirthir. Airson seòladaireachd a dhèanamh na b' fhasa agus beatha nan iasgair a shàbhaladh ann an ceann a tuath Bhreatainn. Gu h-iongantach, 's ann an Dùn Èideann a chaidh buidheann a chur air bhonn airson na taighean-solais a thogail. B' iad Coimiseanairean Taighean-solais a' Chinn a Tuath, 's bha iad a' ruith Bòrd Taighean-solais a' Chinn a Tuath, the Northern Lighthouse Board, an NLB. Tha am bòrd air a bhith suidhichte an seo aig 80 Sràid Sheòrais ann an Dùn Èideann bho dh'fhichead-fhicheadan na 19mh linn. Cha tàinig atharrachadh mòr sam bith air taobh a-muigh an togalach bho chaidh a thogail, ach tha e gu tur atharraichte na bhroinn. 'S ann bhon t-seòmar-stiùiridh seo a tha an NLB a' ruith nan taighean-solais, putaichean-solais, rathaichean rèidio, bàtaichean agus heileacoptairean. Tha a h-uile gin de dh'ionadan na buidhne ceangailte tro rèidio, no loidhne-tallainn ris na coimpiutairean seo a tha a' cumail sùil orra. Dh'fhaodte gur e seann bhuidheann urramach a th' ann am Bòrd Taighean-solais a' Chinn a Tuath, ach buinidh na dòighean-obrach aca dhan linn seo. Bha cruaidh fheum air cladach na h-Alba air lìonradh earbsach de thaighean-solais. Ma chruthaich aon duine a' bhuidheann a thog na taighean-solais, 's e uachdaran a bhuineadh do Mhachaire an Aois, Seòras Dempster an Dearg Ionad. Bha Dempster na bhall Pàrlamaid, agus am measg an fheadhainn a chuir air bhonn Comann Iasgaireachd Bhreatainn, gus brath a ghabhail air stoc èisg na dùthcha. Bha ùidh shònraichte aig Dempster sa mhuir a bha mu oirthir Bhreatainn, agus bha fhios aige gur ann an sin a bha beartas na rìoghachd. Bha dòlrachd de sheann taighean-solais thall 's a-bhos, coltach ris an fhear seo ann an Eilean Chuimrigh Bheag an Linne Chluaidh. 'S e a' chiad rud a bha romhpa neach fhaighinn le de sgil agus de mhisneachd a thogadh iad. Chaidh an obair a thoirt do dh'fhear à muinntir Dhùn Èideann, Tòmas Mac a' Ghobhainn. Chan eil fhios againn dè bu choltas dha, ach bha cliù aige mar ghobha a bha a' dèanamh obair mheadailt ghrinn do ghàrdaichean greannach a' Bhaile Ùir. 'S dòcha nach biodh a h-uile duine air Mac a' Ghobhainn a thaghadh, ach 's e deagh roghainn a bh' ann. 'S e mac seòladair a bh' ann, 's bha e eòlach air dòighean na mara. Fad ùine mhòr, bha e air a bhith a' feuchainn ri solas a dhèanamh nas cumhachdaiche, le bhith a' cleachdadh sgàthanan gus solas bho lampaichean ola a dhealradh. Bha fhios aig Mac a' Ghobhainn gun robh innleachd nan taighean-solais aig fìor thoiseach obair science na h-ochdamh linn deug. Solas na cloiche air Abhainn Chluaidh a thug Mac a' Ghobhainn dhan ùghdarras cidhe ionadail. Ann an 1787, phòs e banntrach, Sìne Stevenson, agus chaidh an gille aice, Rob, dhan gnìomhachas aig Mac a' Ghobhainn. Thàinig teaghlach Rob Stevenson gu bhith ainmeil mar innleadairean thaighean-solais. B' e Rob seanair an sgrìobhadair Robert Louis Stevenson. Dh'ionnsaich Rob Stevenson òg an t-uabhas bho leas athar, Tòmas Mac a' Ghobhainn, na mheasg innleadaireachd Chuimrigheach, mar a thogadh e innleachd fillte a tha a' ruith taigh-solais agus a' toirt air ruith gu rèidh earbsach. Thog Tòmas Mac a' Ghobhainn a' chiad taigh-solais dhan Bhòrd an seo air Rubha Chinn Èird, an iar air a' Bhruaich. Chuireadh crìoch air aig deireadh a' bhliadhna 1787, 's chaidh a thogail air caisteal bhon 16mh linn le Lord Saltoun. A rèir beul-aithris, tha taibhse nighean òig a chuir às dhi fhèin a' tadhal air na sgeirean fon chaisteal. Chaidh an lampa fhèin a chur ri chèile am bùth-ceàird Mhic a' Ghobhainn ann an Dùn Èideann, is a thoirt gu Rubha Chinn Èird air bòrd-soithiche. Chuireadh an àite san t-Samhain ann an 1787. B' e Seumas Park, caiptean mara a bha air a dhreuchd a leigeil dheth, a' chiad duine ann an Alba chaidh fhastadh mar ghlèidheadair taigh-solais. Fhuair e àite-còmhnaidh an-asgaidh, tastan san oidhche agus fearach airson aon mhart. Bhathar a' moladh taigh-solais Chinn Èird fad is farsaing, cha mhòr. Sgrìobh sgiobair às na h-Eileanan gu na Coimiseanairean ag ràdh riutha, "Ma thèid coimhead ris an t-solas cho math 's a bha e nuair a chunnaic mise e, bidh e nas fheàrr na solas sam bith eile air a' chladach." Tha solas Rubha Chinn Èird a-nis na thaigh-tasgaidh. Na bhroinn chithear sàr-eisimpleirean de theicneòlas taighean-solais an 19mh linn. Tha Rubha Chinn Èird a' toirt blasad dha-rìribh dhuinn de dh'obair sheirbheis nan taighean-solais. Chì duine iomadh rud, bho na leansaichean deàlrach Fresnel gu uidheamachd fillte stàilinn, is uair a chum an solas a' tionndadh. Bha dà rud air leth iomchaidh ann an saoghal luchd-glèidhidh nan taighean-solais, puingealachd agus glainead. Rachadh coimhead ris an uidheamachd gu cùramach, mar gum b' e leanabh a bh' ann. Thug Mac a' Ghobhainn comhairle air a' chiad neach-glèidhidh, is dèidh dòigh-obrach a bha gu sìorraidh ceangailte ri Bòrd Taighean-solais a' Chinn a Tuath. Bha aige ris na h-uinneagan agus na leansaichean a ghlanadh, gus am biodh lasadh na b' fheàrr annta. Tha e iomchaidh gun tèid seo a dhèanamh, no cha bhi uiread de bhuaidh aig an t-solas. Chaidh solas Rubha Chinn Èird a lasadh air a' chiad latha den Dùbhlachd ann an 1787, 16 mìosan an dèidh dha na Coimiseanairean coinneachadh an toiseach. 'S e an tùr beag mu choinneamh a' chaisteil an solas ùr, sgiobalta, fèin-ghluasadach agus a' ruith air cumhachd an dealain. Teicneòlas an latha an-diugh, a nochd teicneòlas na linn a dh'fhalbh. 'S e fìor dheagh thoiseach tòiseachaidh a bh' ann an solas Rubha Chinn Èird, ach bha deuchainnean mòra air thoiseach. Thogadh an dàrna taigh-solais aig Mac a' Ghobhainn na ceudan de mhìltean chun an iar-dheas, an seo am Maoil Chinn Tìre, far a bheil meur caol de dh'Alba a' stobadh a-mach dhan chuan, cha mhòr às tuath cladaichean Èirinn, a tha mu dhusan mìle air falbh. Tha an taigh-solais air mullach creig sa bheil 300 troigh a dh'àirde, os cionn sgeir oillteil ris an canar na Ceannaichean no na Trì Pagairean. Ged a bha an làrach air tìr-mòr, bha i cho doirbh ris an eilean a b' iomallaiche. Leis cho corrach 's a tha an cladach, 's ann air cidhe beag, 6 mìle air falbh, a thàinig tòrr dhen stuth airson an taigh-solais a thogail a thoirt air tìr. Dh'fheumadh a h-uile dad eile a bhith air a tharraing le eich air rathaidean cartach bho cheann Loch Chille Chiarain, còrr is 16 mìle air falbh. Chùm Mac a' Ghobhainn ris a' chlàr-ama aige, 's lasadh an solas aig deireadh na bliadhna 1788. Tha an càrn seo na sheasamh air a' chnoc air cùl an taigh-sholais. 'S e càrnan cuimhne a th' ann dha 39 poileasman, pìleat agus oifigear dìon a chaidh a mharbhadh san Ògmhios ann an 1994, nuair a bhuail an helicopter Chinook aca san talamh air latha ceòthach. Chaidh taigh-solais Maoil Chinn Tìre a thogail às ùr anns na ficheadan dhen 18mh linn, ged a bha 10 bliadhna eile ann mus do chuir an NLB rathad ceart ga ionnsaigh. Chaidh cumhachd an dealan a chur ann sa bhliadhna 1976. Cha b' urrainn dhan treas taigh-solais a thog Tòmas Mac a' Ghobhainn a bhith na b' fhaide air falbh bho Mhaol Chinn Tìre. Chaidh a thogail air an rubha ìseal seo, Ceann Dìonas, san eilean Arcach as fhaide tuath, Ronaldsay a Tuath. Seo an taigh-solais aig Mac a' Ghobhainn, an tùr cruinn cloiche. Bhathar ga chleachdadh fad 20 bliadhna, bho 1749 gu 1809, ach bha iomadh dragh na chois. B' fheudar do Mhac a' Ghobhainn a bhròg a thoirt do dh'fhear den luchd-glèidhidh, oir bha e a' reic ola an taigh-sholais ri muinntir an eilein. Cha robh Mac a' Ghobhainn air a bhuaireadh le giùlain an duine idir, 's thuirt e, chan fhacas riamh leithid de chuilbheart 's de chealgaireachd. 'S e na laigsean ann an nàdar mhic an duine an duilgheadas bu mhotha a bh' aig a' Bhòrd riamh. Ceudan de bhliadhnaichean mus deach na taighean-solais a chur fo chumhachd an dealain, bha na h-ìreadairean a' miannachadh cuidhteas fhaighinn dhen luchd-glèidhidh. Thòisich an taigh-solais seo ag obair sa bhliadhna 1852. Chaidh a thogail de bhrice 's tha 137 troigh a dh'àirde ann. 'S e solas Ronaldsay a Tuath am fear as àirde air cladach Bhreatainn. Air sgàth dòighean-obrach bha cruaidh fheum air solas Ronaldsay a Tuath. Mar as làidire a bha economy Bhreatainn a' fàs, 's ann as trainge a bha na slighean-mara a bha cho feumail. Às aonais solais leithid fear Ronaldsay a Tuath, bhiodh fada a bharrachd shoithichean air a dhol a dhìth far chosta nan Eilean Arcaibh. Seo aon am measg iomadh long bhriste air cladaichean Alba. Tha coltas gu math socair air a' mhuir ri sìde math, ach tha uisgeachan taobh siar na h-Alba am measg an fheadhainn as cunnartaiche sa Roinn Eòrpa. Sin an adhbhar a thog coimiseanairean taighean-solais a' Chinn a Tuath a' chiad cheithir taighean-solais air slighean-mara trang an taobh siar. Taobh sear na Hearadh sna h-Eileanan Siar, corrach, gann de chraobhan, agus na chunnart do bhàtaichean a tha a' gabhail slighean-mara trang a' Chuain Sgìth. Far a' chladaich tha eilean beag Sgalpaigh na Hearadh agus taigh-solais an Eilein Ghlais. 'S e an taigh-solais seo an ceathramh fear a thog Mac a' Ghobhainn do na coimiseanairean. Tha e na shuidhe air carraig air taobh sear Sgalpaigh, a' coimhead thar a' Chuain Sgìth. A rèir eachdraidh an NLB, chaidh an taigh-solais a thogail le luchd-obrach a mhuinntir an àite, fo stiùireadh Chaiptean MacLeòid às na Hearadh. Chaidh crìoch a chur air solas an Eilein Ghlais ann an 1799. Tha an solas fhèin 73 troigh os cionn na mara. B' e Alasdair Reid a' chiad neach-glèidhidh an seo. Leig e dheth a dhreuchd ann an 1832 le duais 40 not. Coltach ris a' chòrr de na seann taighean-solais, chaidh solas an Eilein Ghlais a thogail às ùr anns na ficheadan dhen 19mh linn. Ann an 1842, chaidh leansaichean ùra Fresnel a chur an àite na seann sgàthain. Tha Tha taighean-solais a' Chuain Sgìth air leth cudromach airson soithichean agus àrainneachd na sgìre a chumail sàbhailte. Nan sgaoileadh ola sa Chuan Sgìth, 's e culaidh uabhais garbh a bhiodh ann. Tha an slighe-mara eadar na h-Eileanan Siar agus tìr-mòr na h-Alba air a chleachdadh le iomadh seòrsa bàta, fiù 's tancairean. Ach tha riaghaltas Bhreatainn a' feuchainn ri toirt orra cumail a-mach dhan Chuan Siar, an iar air Innse Gall. Mar a thòisich Alba air barrachd malairt a dhèanamh leis a' chòrr dhen t-saoghal, cha robh ceàrnaidh dhen mhuir cho cudromach ri beul Abhainn Chluaidh. 'S ann an seo a bha cunnart cho mòr 's a bh' air a' Chluaidh, aig ceann a deas Arainn, sgeir ghrànda ìseal air a bheil Pladaigh. Chan iongnadh gun robh an NLB airson coimhead ri Pladaigh gun dàil. Sa bhliadhna 1790, bha Tòmas Mac a' Ghobhainn agus Rob Stevenson air taigh-solais a thogail air an dearbh sgeir. Mar a thachair do na ciad taighean-solais eile, chaidh solas Phladaigh a thogail às ùr anns na ficheadan den 19mh linn. Bha aon cheap tuisle ann. Cha robh solas Phladaigh ach beagan mhìltean air falbh bhon taigh-solais ùr a thogadh ann am Maol Chinn Tìre. Airson 's gun aithnicheadh daoine lòchran Phladaigh, thogadh solas beag eile, 20 troigh bhon phrìomh fhear. Chùm an NLB solas dùbailte Phladaigh a' dol gu 1901, nuair a thug iad a-staigh group flashing. Dh'obraich a' chiad dòigh gu h-oifigeach. Thuirt sgiobair Ghrianaig, buidheann gu math cumhachdach na latha, gur e solas Phladaigh an solas a b' fheàrr a b' aithne dhaibh an àite sam bith. Cladach Ghallaibh, fìor cheann ear-thuath na h-Alba, mu choinneamh a' Chaol-Arcaich. Seo Stacan Corrach, Ceann Dhonnchaidh. 'S e ceàrnaidh air leth cunnartach a tha seo, gu h-àraidh ma bhios a' ghaoth na cèile bhon ear-dheas. Bhàthadh 13 duine an seo san Dùbhlachd 1959, nuair a chaidh an tràlair George Robb à Obar Dheathain air na sgeirean. An Caol-Arcach, eadar tìr-mòr na h-Alba agus Arcaibh. Àite a tha air mì-chliù a chosnadh, 's ann an seo a tha sruthan a' Chuain Siar a' coinneachadh seòl-mara a' Chuain a Tuath. Ann an làithean nam bàtaichean-seòlaidh, chainte Beul Irionndais. Tha an taigh-solais air na Sgeirean Arcach a' dìon taobh sear a' Chaolais Arcaich. B' e seo a' chiad solas a thog Mac a' Ghobhainn agus Stevenson còmhla. Chaidh dà thùr a thogail 60 troigh bho chèile. Bha 80 troigh a dh'àirde sa chiad fhear agus 60 troigh san fhear eile. 'S e luchd-obrach Arcach a rinn an tùr fo stiùireadh Stevenson, a bha 20 bliadhna a dh'aois aig an àm. Chuir Stevenson ceithir mìosan seachad an sin, fhad 's a bha e a' togail nan tùr. Bha e a' fuireach ann an teanta 's airson dèanamh cinnteach gum biodh an obair gun marbhadh orra. Thuirt e gun do dh'fhiosraich e mòran ri na h-ùine seo. An dèidh dha a bhith air na Sgeirean Arcach, rinn Stevenson air Rubha Chinn Èirt à Stromness air an luing Elizabeth, 's chaidh a chur air tìr le eathar na luinge. An ceann beagan làithean, b' fheudar dhan Elizabeth tilleadh a dh'Arcaibh air sàilleabh droch ghèile bhon ear-dheas. Chaidh i fodha is chailleadh an sgioba air fad. Theab gun do chaill Alba fear de na h-ìleadairean bu chomasaiche aice. cladach Eilean Shanndaigh, air taobh an ear-thuath Eileanan Arcaibh. Tha e 8 mìle a deas air Ronaldsay a Tuath, agus faisg air far am bi bàtaichean a' dol dhan chaolas eadar Arcaibh agus an t-Eilean Bàn. Tha a' mhòr-chuid de na h-eileanan air taobh sear Arcaibh ìseal le tràighean fada. Tha iad air an cuartachadh le tainleach. Tha sin a' ciallachadh gum biodh e doirbh taighean-solais geal fhaicinn, agus mar thoradh air sin, tha solas taobh sear Arcaibh àrd agus air a pheantadh le strìopan airson 's gum faic daoine iad. Taigh-solais Rubha an Tòisich, 75 troigh a dh'àirde, le solas a tha a' priobadh dà uair a h-uile 20 diog, agus chithear an solas 19 mìle air falbh. Tha e na sheasamh air oighter air taobh sear Shanndaigh. Seo an aon taigh-solais ann an Alba a tha air a pheantadh mar seo, le strìopan dìreach dubh is geal. Bha Tòmas Mac a' Ghobhainn agus an cuidiche òg aige, Rob Stevenson, ag obair mar phàirt air taigh-solais Rubha an Tòisich cuideachd. Chaidh crìoch a chur air ann an 1806, 's b' e seo a' chiad taigh-solais ann an Alba le lampa a thionndadh. Stèidhich Stevenson an solas air taigh-solais a chunnaic e ann an Naomh Agnes anns na h-Eileanan Scilly. Rinneadh frèam de sgàthanan a thionndadh air uidheamachd gleoca. 'S e ceum mòr a bha seo, agus 's ann stèidhichte air solas gluasadach Rubha an Tòisich a tha na solais air a bheil sinn eòlach. Air latha soilleir, chì thu taigh-solais Rubha an Tòisich a bharrachd air fear Ronaldsay a Tuath, 8 mìle gu tuath. Bha an sgrìobhaiche Robert Louis Stevenson moiteil dha-rìribh à sheanair Rob Stevenson agus an taighde aige Tòmas Mac a' Ghobhainn. Shaoil leis gun robh an obair acasan pìos na bu chudromaiche do mhac an duine na a chuid obrach fhèin. Nuair a leig Tòmas Mac a' Ghobhainn dheth a dhreuchd, thug e an obair dhan chuidiche ealanta aige, Rob Stevenson. Lean sliochd Stevenson cas-cheum an innleadair chomasaich, a' cruthachadh cuid den obair a b' fheàrr de sheòrsa a tha ri fhaicinn air thalamh. Creag a' Ghlaig, am Beul, Linne Foirthe agus Linne Tàtha. Taigh-solais na Roinne Ìlich, air taobh siar an Eilein Thoraichead. Taigh-solais Shanndaigh, am Beul Abhainn Chluaidh. Sgeir Mhuile, far cladach sear Dhiùraigh. Muckle Flugga, an taigh-solais as iomallaiche ann an Sealtainn. Agus an Sgeir Mhòr. Thuirt cuideigin uaireigin gur e seo an taigh-solais bu bhrèagha san t-saoghal.